بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа тахана Суратун-Нас, нохчийн маттахь аьлча, адамаш бохуш долу суратах лаьцна доьшур ду вай. Уггар хьалха ас дерриге сурат охьадоьшур ду, цул тӀаьхьа хӀора аят шен маьӀна а доккхуш доьшур ду, АллахӀан пурбанца. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетаме а, къинхетам беш волчу АллахӀан цӀарца. Суратун-Нас, адамаш бохуш долу сурат. ХӀокхун من مقاصد السورة, хӀокхун Ӏалашо хӀокху сурате, хӀун Ӏалашо ю хӀокху сурате? И Ӏалашо ю хьуна иза الاعتصام والتحصن, я الحث على الاستعاذة بالله من شر الشيطان ووسوسته. Ӏалашо ю хьуна хӀокху сурате, ахьа кӀелхьарвалар лахарца АллахӀица, я ларвалар, хьо ларвалар АллахӀица, من شر الشيطان, оцу шайтӀанан вон долчу хӀуманах, ووسوسته, цуьнан васвасах а, яъни хӀун бохург ду, васвас хьуна цо дагана тӀекхуллуш йолу шеконаш, цу хӀуманах вон йолуш йолу шеконашах, хьо ларваларца АллахӀица, سبحانه وتعالى. АллахӀ سبحانه وتعالى, уггар хьалхарчу аятехь боху: قل, ахьа ала, хӀай Мухьаммад, أعوذ برب الناس, со ларло-кх адамийн Элаца, ملك الناس, адамийн паччахьаца, إله الناس, адамийн Делаца. Илахь хӀун бохург ду ша иза, Ӏарбо маттахь хьаьжча хенахь المعبود, Ӏибадат дан хьакъ долуш верг ву иза. Цундела маьӀна нийса муха хир ду? Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу адамийн Делаца ларло со. Хьанах ларлуш ву иза? من شر الوسواس. Оцу вон йолуш йолу ойланаш, шеконашах шен даг чохь хуьлуш йолу шайтӀанера, الخناس, цо АллахӀ хьагӀваллалц, АллахӀ хьагӀ ма винехь, къайладовла хьуна иза, дӀадоьду хьуна иза. И الخناس, нагахь санна, и хӀун бохург ду, яъни, иза, яъни шайтӀано цуьнан шеконаш кхуллуьйту хьуна, إذا غفل عن ذكر الله, нагахь санна, иза, яъни, цо тидаме ца динехь, цо тидаме ца лаьцнехь, я иза АллахӀ хьехаварехь ледар валахь, АллахӀ хьехош и вацахь, АллахӀ цо вицвинехь, цо оцу адамийн даг тӀе шеконаш кхуллу хьуна. Цундела الخناس, цо АллахӀ хьагӀваллалц оцу лайно, оцу лайно АллахӀ хьагӀ ма винехь, иза къайладовла хьуна и шайтӀа. Гена довла хьуна, къайладовла хьуна. الذي, и ду и шайтӀа, يوسوس في صدور الناس, адамийн дегнаш тӀе шеконаш кхуллуш долу, васвас кхуллуш долу, في صدور الناس, адамийн дегнаш тӀе. من الجنة والناس. Ду и шайтӀа من الجنة, жинаш юкъара а, والناس, адамаш юкъара а. ТӀаккха хӀара сурата نزلت في المدينة، لما اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو سحر وهو في المدينة. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шегахь цхьа сингаттам болуш, цхьа бала болуш хенахь, وهو سحر, цунна сихьр динчу хенахь, АллахӀа шен элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедоссийна сурат ду хӀара. ХӀатта Ӏайшатера догӀуш ду иза, رضي الله عنها, АллахӀ реза хила цунна, كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بمعوذات. Ӏайшас бо, радияллаху Ӏанха, АллахӀ реза хила цунна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламма штака, ша цхьа сингаттаме волуш хенахь, цхьа ваьлла шегахь болуш хенахь, якърау Ӏала нафсихи, ша шена доьшуш вара хьуна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сурат царна. ХӀара сурат ду, Суратул Фалакъ ду. Суратул Фалакъ тӀехь цуьнан тафсирангахь хьахор ду вай Дала мукъалахь. Иштта маьӀна ду хӀокху сурате. Валлаху аӀлам. Ва саллаллаху ва саллама Ӏала набиййина Мухьаммад ва Ӏала алихи ва асхьабихи аджмаӀин. Субхьанака Аллахумма ва бихьамдик, ашхаду ан ла илаха илла ант, астагъфирука ва атубу илайк.